Praise the Lord. Hallelujah. Reyliangmei khou thu aniu ta damcloumei Ravguangc ta thuanc ku e. Kaneimei khou aniu rui chakhwang swmei aniu tuang pastor khatni asei chairman phungcna bammei pastor now ni the. Asei hei mi tuang thanmei tuang ravkai khou nthiammei daihmei guangmei kaguay ta atuang kaikhunc zay thangc ruina salem tiiloumei tuang the. Specially Baba khan ke Happy Father Day janai di ase de. Aji laga din, khushi laga din. Eneka somoi bi lobole moi laga bhabana te nai de. Hoile Isor laga program tu bishi alag ase. Moi ke eneka program jaga te apni laga naam dibo de koa time te tu moi tu hoise. Moi laga mon tu tu na dhan khundia nishina eneka dukh dukh kuri kena na. Hoile ekta phale bhabile tu khushi ekta. Hoile ekta phale bhabise koile tu apni khan he loss hobo. Bhal manu para ahi kena koi dise koile tu apni khan baba khan ke pungchai dibo koine bi bhabe. Hoile bi moi bi jaise koile tu moi bi eneka jaga jaile tu ashirbad dangor ta pabo. Eneka bhabana ekta thakise. Isor la program tu bishi alag ase koina moi bishi Isor ke bi thanks di kena moi la mon te thaki ase de. Aji moi la sukri duijon bi moi jabo koa time te apni jaise koile tu moi bi koise, cho moi jaise koile tu apni jon bi jai kena baba khan ke eku dibole nathakile bi, baba laga gana ase koina meaning eneka nahoile bi, ami khan bi gift ekta najanile bi Isor la naam para ekta gana kuribo de koina bi tai jon ke bi lui kena ase. Eku nakoa age te ami khan ekta gana kuribo de. Nagamese laga gana he kuribo. Asei hei aniu khang kaganv gaymei tiiloumei khang ta Ravguangc ta kaluaina thuanc ku e. Kum i tuang kaganv gaymei, pu nunc khang, pu kaguay asei hei ai tu hei a pu the, hei a kanow kau e, kanow kau mak ge twmei ni thay mak khe. Pu e ramh kabam kaguay khou thu reu thu reu the, aniu tuang bam khatni meicpui thu nunc tuang bat zat bam khou dungc padikna bam khwan sini, meicpu zat thang hei thu kumna reu tan tanna thu bam bam e asei hei. Meicpu nunc tina khang a thu how reu mak ni ni bam e, kummei tiki guangmei kaguay rui thu gaymei pu akhat thung e twna ai laalou e. Asei aniu khang latdyn rui hyloumei rui na pu gaymei twna hyloumei kumna nangniw ni mi kaguay ta tana bam khwan e twna ai lwm gay e. Asei hei Father Day twna bam khwan sini thowkumhmei thu, reymei khou guay alak alak maansei kaguay rui ni salou kamei tu kumna thowkumhmei thu pu meng ani bam e, thowkumh rui na kapu naina bam e. Kummei tiki aniu lungning khou mi ta lungcgay khangmei ga, kabiu khangmei ga, mi kaguay ta aniu neihlana bam khang nai de twna ni katiulou ni e. Pu kaguay ram gay ta howloumei ganv khou mpeyna neihla e. Nangniw rui na pui kaguay ta guang lana sakhwang sw lana nangniw naimei paan khou rui aniu gaymei tuang de twna guang a, na pui kaguay ta thuanna bammei ta phak ta howmei ganv khou mpeyna nangniw ta ai thuan e. Nangniw tuang panty lungsingna lungc puni twna ai sa e, mi tuang latkaeng salou ni e. Asei aniu guay khou latdyn rui na gaymei pu akhat rui na, gaymei pu twna aniu khang hylouna bam e. Kummei zaeng khou rui na asei kaluaina ai ni mi tuang zaga khou palou kan e, kummei tiki ai ni palou dat kaluai ni ne. Kamei rui kanac nunc khatni kakik kata ta alat piu bam diu khang, ncham nchei bam khang ai rui kata kadaloumei tuang the. Kaniw rui kumna lungc bam e thei ai rui nriatlou kamei guay tei kakhou talou puni twna latkaeng gaymei Ravguangc tuang latkaeng rui na pu kaguay khang tiilouna bam e. Pu akhat thei twmei tei liangmei e. Abraham khou mi siloumei ta pu akhat khou siloumei tuang the. Kaikhunc akhat khou pu mei khou ni tu the. Zingmiu e de. Pu naimei tuang kaikhunc hei ganv the. Pumtan nai e de. Ai akhou rui thay e, kaganv akhat khou ai katina tuang lam khou salou ni e. Aganv hei kamei kakhang sina tingkum kanei kaziu pu kakhang sina zipmei ganv khou mpeyna ai ryanra the. Abaanc akhat mei mak kumna ai ryanrana lungclou khwan e. Kamei rui na ata titu tizaenglou e. Kamei rui na ai kahawmei kaguay talou e. Alung ryanramei kaganv guay kamei swmlou e. Mi ganv khou ta kamei tingkum kanei laeng kazip kaimei ganv khou mpeyna alung ryanra e. Ai hei neihlamei tuang dammei ka zingmiu miuna ai lungc khwan e. Kummei tiki kamei rui thau dana kapumc gay datmei ganv khou, lungc datmei ganv khou, ganv kai gana ai lungc dat re. Kum zaeng khou rui na pu akhat rui kung kamei pu e de. Ravguangc rui na nangniw khang nsinloumei, kadaloumei tuang pumtan tang ni ning luana taanc bam dei cho twna ai nangniw khou sa ai than ni e. Mi ta kakik kata ta na kaguay ta nsam nseina lungc bam diu khang nangniw ta kadaloumei tuang the, tiilou the twna salou e. Mi kaguay ta asei pu kaguay rui ni ta lana lungc bam dei cho twmei ta ai question than ni e. Abraham hei kamei hei lwm kamei pu e de, latpiumeipu, Ravguangc ta kamei ping alungmeipu e. Hei tu kumna asei pu kaguay ni nang khang nsinlou kamei tuang puri tei, nang khang Ravguangc rui na pumtan tiilou kamei kaguay tei, society rui nang ta kage nai puni, phuamling rui nang ta kage nai puni, nang tuang family rui nang ta kage nai puni. Mi ganv khou ta nang piulou khang ready swna bam dei cho twna ai than ni e. Abraham mei Ravguangc ta ping kamei pu e, kata kadalou kana asei nang ta tini kadaloumei tuang thi de pu kaguay. Kum zaeng khou rui na nang khang nsinlou kamei tuang taanv ta nang tana bammei tu the, nriatlou kamei tuang suaihiam ta nang laatow puni twna ai sei pu nunc ka salou ni e. Tana ni bam kan e, ai lwm gay e. Nangniw ta society rui kage naimei ganv khou ai talou puni twna lwm ma tat bam kan e twna ai lwm e. Phuamling rui na sei nang ta pu kage nai thi de baba twmei ganv khou nang tat bam kan e twna ai lwm gay e. Ramh nga kaikhunc rui na pu, pui rui na na rui na, aya apu asei ai nang ta kage nai de twmei ganv khou Ravguangc lat piu lana taanc bam kan e twna ai lwm e. Kum zaeng khou rui na Abraham khou kadalouna hei ta tiiloumei kumna asei pu kaguay ni taanc gu kho twmei ta ai kariak ni e. Mi ta taanc gutmei ganv khou nang khang suaihiam daina ni laatow puni twna ai mi lat hei kariaklou ni e. Kumna na akhat khou aniu guayna zauc khou Thaureymei 6 tuang 9 khou ta zauc khou mak guayna. Ruangla ni pa dat bammei tingsaeng si the, Nagamese rana pa timei tu, Nagamese Ruangla sa sa na kumna Nagamese ni sam ban mak khou ni nuh the, meic guayna ramei ta ni lungning thalalou o twmei ni salou ni e. Kumna kaina Ruangmei lu, Ruangmei la sana bammei ganv khou mpeyna alungning khou ai neihla e. Ai tun teu teu sa kai dana sa bam nimei tuang alungning khou pat ri de. Aniu tuang zat, aniu tuang lu swanna bammei ganv khou mpeyna alungning khou ai kap madung bammei tuang ni de. Kummei bam khou ai ni Ravguangc tuang taanv lui masna guang kariu lena aniu member akhat swna si ai bam ma, kalan ni swan ni e, kalu ni swan ni e twna ai dungc a alungning khou kapna bam bammei de. Kum zaeng rui neih khat tu Ravguangc rui kasaeng tiilou the, ai ni meic guayna guang a bam cham pung e twna lwm gayna bam e, kalumna bam o twna ni ai nangniw khou saloumei tuang e de. Ai patmei ganv khou guang tang mak mak khou ni nuh e de. Ai tun lat ni maramei kumna school kumna khe ram khat si thay mak ge, kummei ki Ravguangc lat piumei swna ai mei tuang bam khou guang ding a, ai ni suaihiam lat tow nina guang a dingmei tuang de twna ni salou ni e. Thaureymei 6 tuang 9 khou ta, mi hei Noha tuang pary e. Noha hei ravchaptatmeipu e, khatni kakin khou kakhuay makmei kin kiu karana khwan e, kamei Ravguangc le tat nchamna lungc khwan e twna sa e. Abraham hei latpiuna lungclou kan e, lwmna lungclou kan e. Noha hei ni kamei latpiumeipu akhat the twna sa e. Kin khou kakhuay dakina samaeng a lungclou kan e twna sa e. Ravguangc lei tat, Ravguangc thei tat nchamc tan thana bammeipu Noha akhat the, lwmmeipu akhat the twna Noha tuang pary hei swna bam e. Asei aniu, Noha rui kumna sw bam the, Abraham rui kumna sw bam the twna thu sw bammei ki, piu khang thu aniu mpeyna kukmei ganv ni nai e. Kummei ki, asei baba kaguay, pu kaguay, mi tuang lat thei piuna tagut pakan kha, nang khang nang ruina tabui tuang aim sw bam bo, tabui khou family khou nang planning swna bam bo, tabui khou nang lungning dingna bam bo, mi kaguay ta lung gay dat rui thu nang khang success swlou puni twna ni katiulou ni e. Asei Noha ni kakin khou katuang dakina samei ge, huaymei ge twna sa e kamei. Ravguangc thei luan cham rap ram mana ta re twna sa e kamei. Pingna bam bammeipu e twna sa e. Mi swlouna na asei pu kaguay ni Noha kumna tagut khou twna ni kariatlou ni e. 6 laga 13. Ravguangc rui Noha khou sa the, maansei kaguayna ta swmut ni the, twna alung ding the. Kalam thu, kandih hei kaniw tuang meic ngammei lianmei taanv rui padik the. Kaniw zaeng rui mi kandih ta le, kaniw kaguayna ta swmutlou puni the, twna sa e. Kamei kandih ta zauc kaimei ganv khou, baba pu swmei ni padikna naina bam e, kummei tiki Noha kumna lwmmei thu zauc pat kamei ge twna sa e de. Pu kaguay hei meic ngammei lian the, asei hei ai salou nimei thu, nangniw hei thu kumna kamei ge twna ai lwm e. Asei hei pu swmei akhat swmei asiumei tuang di de. Nowkaumei asiu the, na puan khang siu the. Kummei tiki, nang na puan khang na hei, nang na nai khang siu the. Pu, baba, how tw khang siu the. Kummei tiki, Ravguangc rui nang khang tiiloumei tuang puri ta taanc pat khang thu nang mi ta, nang lung khou lwmmei kazauhna taanc pat khang nai e twna ai salou ni e. Asei, Ravguangc rui zauc kaimei ganv khou, pu baihmei kaguay hei nai e twna sa e ki, meic ngammei lianmei tuang taanvna taanc the, kum twna Ravguangc rui na kaniw ta swmutlou puni the twna dinna bam the. Saloumei ta aniu howna bam the. Asei hei, thowkumhmei thu kanow kau the, kanow anailou the, kummei tiki thowkumhmeipu thu kanow kanow ta baina adapna sw bammei nai the. Tuzang ba the, kanow kanow lungning tii ryanra the. Kanow rui taanv, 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 taanvna kaikhunc khou sw bam khou sini kamei kapaengc thang ruan, ruan, ruan guang dat lena, kanow kanow ta lu bammeipu akhat bammei nina gay the. Kanac nunc ta nsam nsailoumei phaan ta kanac nunc ta baanc kai lana, si guak tu kumna katham bammei tuang kaikhunc ni patikna nai the. Asei mi kaguay ta aniu ganv pat khang nai e. Ravguangc rui na asei Abraham khou tiiloumei kumna, nang ta ta kadahlouna nang now, nang kin, nang kik, nang ta ta, nang nac nunc ta nang zaucsuina bam o de twna tiiloumei tuang pumtan tei asei pu kaguay khatni tiilou kan the. Hei ta kumna aniu asei mi kaguay ta taanv gut khou, kumlana simei tuang meic ngam meic lianmei tuang taanv, tuzi zangzi makmei tuang, taanzi makmei tuang, tat triu twmei tuang saeng tei tatmei ramh nga, latpiumei akhat swna, pu gaymei akhat swna tagut khang mpeyna nai e twna ai salou ni e. Thowkumhmei tu family swna saloumei kumna, Kaganv khat khou ai ni ryanrana lungclou de. Agana kaganv khat khou ramh thay mak lungclou e. Mi Ravguangc zanc khou saloumei tuang de, ai kata si e twna ai nraumei tuang ramh ka de. Kaganv akhat khou kamei mpeyna rui silou e. Ata bai lu de. Ai mi ta kapcha lung gaylou mak e. Ai kap khwan e, Ravguangc, nang rui atuang partner gaymei tiilou e. Ai rui sa ngam mak ge de, ai rui mi ta sw ngam mak ge de. Nang rui talou hung de. Ai, mi ganv khou ta ai chowkidar swna bam khwan e. Ai rav kalum tana chabi si nang kap matanmei tuang de. Kai dammei pheu akata, ata ta nuh mak kamei. Tabui thangc ta lena. Mei ning ning a sw bam twmei pheu ata sa. Ai mi kaguay ta alung katinglouna, neih khat tu kamei ni gaymei pu khat swna lungc pan de twna alung ning khou. Ai mi tuang bam khou kneel down swna ravkai khou ai kalumna tatna bammei ganv. Ai rui tu sw ngam mak ge de kaipouc le. Nang rui ata damcloumei tuang di de. Akhang partner gaymei tiilou de. Ai rui mi tuang partner ta kamei si de twna ai galou kuni thu akhang suaihiam phang ni tram ge de twna ai kalumna kapna bammei ganv khou. Neih khat tu kalung lai guang e de kamei. Ai ama ning e, nang rui swloumei kaguay ta. Ai nang ta thow swlou mak ning e. Gay kandiu twna ai hei Bible hei thay ni thaymei ni kata zikmei ganv khou. Bible tuang page ta kanei kathumh pa lana kata ta ai Proverb ta pa na kumna katuang gian khou tiilou bammei tuang tha ai a. Bammei ganv khou, kanak guangmei ganv khou thu kamei, palou da ro, palou da ro, ai nking ni e, ai nking ni e twna kamei sa tat sa tat re. Mi ganv khou ta abung khou ai ngana re. Bammei ganv khou apeyna ryanra ke. Kamei gay kamei ta ai la nimei zaeng khou ra. Pu ram gay ta ai la nimei zaeng khou ra ai. Pa dat, pa dat, pa datna bammei ganv khou mi tuang Proverb tuang ta ningtingmei tuang lat gaymei Solomon rui hyloumei ta ai pa dat, pa datna bammei ganv khou. Neih khat tu kalung lai guang the. Ai rui sw bammei kaguay ala ning e ni twna kamei kalung lai guang the. Kamei kalung laina guangmei ganv khou ram nei la hei sarinmei tuang tau thu akai hei. Meic rammei kumna khazan tu khou mei ka de ai. Ganvnui punu na tuna ai lungc bammei kummei tiki aganv gay twna ai neihlana lungc bammei de. Kamei kanac nunc kaguay ta worship sw pan the tw ta kau kaduai the. Neih khat na khat thu ai, ai nang ni kara sw lang e de twna ai kata phu datmei ganv e. Zip nina bam ta nang zau paphi thu, kanac nunc ta kau guang the. Nang ti lat king nimei khana, mak pa now pheng a gu te thu. Kanac nunc ta kamei swna bam e. Kanac ganv padeih ta kamei, alu kanei ngang kanei the. Bible le thu reymei khou pau de twna kamei sa e. Genesis to Revelation pau de. Paluai rap tu tu ai nangniw khang rap akhat tii puni de twna kanac nunc ta kamei gayna nchamna bammei de. Mi ta howmei ganv khou ai mpeyna pu gaymei twmei kum kani twna ding e ni. Ai aganv ta sathuanna sam twna mei Ravguangc zanc khou rui ai sathuanmei tuang di de. Kummei zaeng khou rui na, nang ai asei hei Abraham khou nsilou kamei, Noah rui taanc kamei ta asei, pu kaguay ni ta nang kage nai e twna ai salou ni e. Ai hei kamei kumna gayna tau e thu ai, ai rui swan kan, nse batmeipu nunc rui thu kum sa e. Pui rui na nunc ta ncham khang di ke. Pui rui Bible pa lana kaikhunc sin khang di ke, ramh mak ge de. Pu khou kari tiilou de. Pu hei Godmei leader akhat thi de. Nang tuang kaikhunc gay khou tu thu nang gay nimei thau the twna ai salou ni e. Nang na rui nang ta lui khou tu thu nang gaymei lun e phungc khang kage nai e. Ganv khat pu na hei kapu rui na khanggup galoumei ganv khou kamei hei kalatna tuang ni the twna kalat bammei twna, ganv khat pu rui howmei ganv kha, aya, abung le nang thu, nang pu khanggup kalatna bammei thu tabui tuang cho twna samei ganv kha, ai ni apu tuang khanggup tuang ni e twna kamei kalat bammei tu e. Kapu ni guangmei ganv kha, abung le nang tabui swna atuang khanggup e hei ma kalatna tuang sw bammei tuang cho twna bam ganv kha, apu le, ai ni dai theu the. Nang kumna nang tuang puan hei piuna ai ni tan ni de twna sa e tu e. Kum ti thu asei nang ai pu rui na si e tu ti thu, nang na hei ni nang thei khou si puni the twna ai salou ni e. Ganv khat pu hei ni kum sa e tu e. Alauna pu hei, Baba, Baba, asei tu church ata tanduaklou o twna samei ganv kha, ai hei ataanv tin e, ai nang ta laa ta khang akhat tau kaganvmei ge twna sa e tu e mi pu na ta. Mi ganv khou, mi na pu e kalung mpeyna kabiu the tu e. Neih khat guang datmei ganv khou thu kapu hei kata luai datmei ganv khou, ana le, asei ai rui na nang ta ravkai nduakna ta puni the, ta ra khou twloumei ganv, apu le, ai tu zingmei ganv khou, tas plup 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 ma tei thu ai ta da ngam kaganvmei khe twna kamei sa e tu e. Mi ganv kata kapu rui gayna kana ta nduanglou khwan e tw the. Kana hei ntunmei khou ta kanimei tuang e twna salou e. Asei, pu hei si khou ni the nang kaisaeng gayna talou bam khou ni nuh e. Nang tuang syan khou padikna naina bam khou ni nuh e. Nang tu ravchap ta lana lungc bam khou ni nuh e. Nang tingkauh tana bam khwan sini, nang na guay tingkauh tat mak ka the, nang lungning apeyna kabiu puni twna ai salou ni e. Kaisaeng gay khang sw riu. Mi kung kandih mbaanv tuang mikzau kazauh mak nga. Asei Noah rui taanc kamei tu kumna, Abraham rui taanc kamei tu kumna, asei nang tuang kaikhunc ta zauc sui lana, nang na nunc kaguay ta kasiam sui lana, nang now ta chakhwang swna lungc khang sw khou twna ai sei kariatlou ni e. Hei tu kumna aniu lungc khang sei hei pu kaguay hei taanc bam kan e twna tu ai thu lwm gay e. Nangniw kummei tuang lulung khou Abraham kumna taanc bam kan e twna ai lwm e. Thaureymei 17 tuang padeih khou tei ni zauc khou mak guayna. Thaureymei 17 tuang padeih khou tei, mi hei latding hei nang khou saloumei tuang the, nang hei zat apeyna pupouc sw puni the, twna sa. Nang ai hei Ravguangc latpiuna lungc bam pu kan khou, Abraham rui taanc kamei tu kumna, Abraham khou tei saloumei kumna, mi kaguay ta taancna bam pu kan khou, zat kaguayna tuang pupouc swna lungc puni the, twna sa e. Kum zaeng khou na, asei aniu pu kaguay hei taanc gut khang kage nai the. Piuna tagut khang kage nai the. Kaikhunc gay khou tei ta mi kaguay ta taanc gut khang kage nai the, twna ai salou ni e. Hei na rap nga, Joshua 24 verse 15 khou ni sa e. Joshua hei ni Ravguangc ta pingmeipu akhat swna lungc bam khwan e. Kamei hei Israelmei nunc rui na hala musla swna sana bammei kaganv khou, nangniw rui thu thowkumhmei ta kalum ni nimei ta kalum ma ta thu de, kummei tiki akai kaikhunc rui thu ringhpouc ta kalumna ta kani the de, twna kamei rui na pu akhat rui na gaymeipu akhat rui na kamuang kasa pat kani de. Hei tu kumna asei baba pu swna bammei kaguay khou ai kariatlou ni e. Thowkumhmei rui na simei tuang saeng khou baba rui na ramh thay mak nga thowkumhmeipu rui na kanow kana ta katham abayna bam puni nangniw rui sangzaylou tio. Thowkumhmei rui na society rui piumei ganv khou phuamling rui kage naina piu nimei ganv khou katai ramh thay mak Ravguangc zat tan mak nga bam khwan ni tu tei, mi kaguay ta nangniw gaymei tuang kheiliak ta lungclianlou lana, ravchap tamei tuang kaikhunc swna lungclianlou tio twna ni ai kariat ni e. Kummei zaeng khou rui na, asei Joshua tuang pary ta nkingloumei ganv khou ni mpeyna neilou e. Pu akhat naimei ram gay hei sarinmei tuang de. Pui kaguay ni chakhwang sw khang nai de kaniw ta. Niam kaina talou khang kage nai de. Aniu pu maengmei ganv khou mpeyna ryanra de. Ai hei katuang lam rana sa e twna ai sa bam e ki, Ravguangc zanc khou rui ai samei tuang de. Aganv ta ai hei, tikum bo, kamei hei gayna neihlana lungc timei tu ai ni neihla na. Ai kaikhunc khou ni sei sana nuihmei tuang de. Katuang siam rui ai swlou lena, katuang phey ban tin phau la ai sw thanna lungclou kan the. Tikum bo, ravchap ta lena, nganvmei kaguay ta, mpui kaguay rui na support sw nina de de. Nang gay u, pu nang gay nina de, Bible rui na salou tike, mi tu kumna ta na sa tike, aniu muang rui ni kumna sa nuh e. Chakhwang swna kaniw ta support swna ta kage nai de twna pui kanunc kani salou ni e. Aniu bam bammei bam khou kapu hei paralyze swna bammei tuang ni de. Neih khat ni kamei, mi tuang tingpuan zing hei mei khou ta ni guangmei ganv khou ta, kap kanow rui khou sa e. Aganv hei kamei ngam mak ge de. Paralyze swna kathing katuang tan guay ni kumna rap khat swna bam de kummei tiki, puanzing dai guangmei ganv khou, gu tho, gu tho, gu tho, nangniw tu rap bam kha katup li tho, ai tu ding a nangniw ta zauclou puni twna kamei sa e tu e. Mi ganv khou ta ai kakhan mak mak nga swlou khou na, ai hei pu gaymei twmei ki kummei ding ni, kana nunc kaguay ta kamei rui na simei guangmei ganv khou ni kamei rui na tiituploumei twmei ki kummei di ding the ni twna ai alungning khou ai laalou e. Kum zaeng rui na, asei baba kaguay, pu kaguay, Abraham rui taanc kamei tu kumna, Noah rui taanc kamei tu kumna aniu taanc gut khang kage nai the twna ni salou ni e. Kabam akhat khou ai palou da ni e, guayna zaeng chamlou khang. Kalumlu phey khatna suina tachat akhat khou rui na padeih pheu palou puni. Kalumlu phey khat suina tachat tuang akhat khou rui padeih. Ringhpouc lat piupuimei tei kachaeng khou tatpuimei tei sangaymei e. Nang taanv thei nang tu puni, nang neihlana lungc puni. Nang neihla puni, khatni singkhiuna lungc puni. Nang now tei nang kai khou kathay gaymei drakha luai tei kum puni. Khatni nang na anun, khatni nang na mpouh nunc tei nang kuak paeng daeng khou olive buan paeng kum bam puni. Ringhpouc latpiupuimei khou tei mi kumna suaihiamlou puni twna sa e. Nang rui kalatpiuna, pu kaguay rui gayna kalatpiuna tagut pu ganv khou, Ravguangc latpiuna tat bammeipui, pu Ravguangc lat tuang kasaeng khou tatna piuna tat bammei pu kaguay tei thu Ravguangc rui suaihiamlou puni de. Nang now ta drakha thay luai khou kathay gayna thay bammei ta kum puni de twna sa e. Nang rui tu nimei tuang kuak paeng daeng ta nang na kaguay ni olive buan kumna bam puni de twna sa e. Ravguangc tuang latkaeng hei pamei ganv khou, howmei ganv khou sarin e twna laalou e. Kummei zaeng rui sa hei special Bible kahylou mak ge, thowkumhmei thu pu tuang Bible kahylou mak ge. Ramh ka the, pui tuang tingmik hei Bible kahylou mak ge twna sa e ke. Kummei tuang tingmik naimei ni akhat kaimei akhat nai e twna alungning khou laalou e. Ti kum bo tiki thowkumhmei pu thu, pu thei kanow kau thei kaikhunc swna lungc bam khwan sini, mi kaganv ta, mi kaguay ta talou thay makmei nai ke. Kummei tuang tingmik nungc kiu guangloumei ganv khou kalung layna han pat kamei ni nai de twna ni salou ni. Kummei tuang tingmik ganv khou pui kaguay ta kaikhunc ta sin thay mak nga abai adap luna, tuzi zangzimei tuang tuang tu luna, taanzi makmei tuang taanna bammei pu kaguay ni asei thu Father Day thi de, ai ni ravkai ta nimei the, asei pu tuang tingmik di the twna kaniw tatna guangmei ganv khou pu ram gay rui na kumna lungc nina de de, now ta sakhwang swna lungc nina de de, na kaguay ta sangzay nina de de twna saloumei ganv khou Ravguangc rui na hei nungc ta kalungning ta swloumei ganv khou ai rui sw bammei kaguay ala ning the. Ravguangc rui ata kadauhloumei tuang ning e, atuang kaikhunc ta zauc o twna, ana anunc kaguay ta nsamna lungc bam o twna ata kadauhloumei tuang ning e tiki ai mi kaguay ta thay mak nga lungc bam khwan de. Asei khou rui atuang panty kaguay kalai ni lungc ni the twna thowkumhmei pu nunc thu kalai pana lungc bammei ni nai thi de. Kum zaeng rui asei Father Day twna guangmei hei apeyna neihlamei tuang tingmik e twna ai tu salou ni e. Kummei zaeng rui na asei hei pu kaguay asei Bible khou saloumei kumna Abraham rui na lwmna taanc kan the, Ravguangc lat thei piu kan the. Kakhang tiiloumei tuang duan kaguay tiiloumei tuang puri ta taanc pat kan the. Noah hei Ravguangc ta ping khwan the. Kamei kahuaymei ka kathei ta cham tan tanna taloumei pu swlou kan the. Joshua rui na Israelmei nunc rui na latgay lugay bammei ganv khou nangniw rui kalum ni nimei ra ta kalum tho. Atuang kaikhunc hei thu Ringhpouc ta kalum kani the twna katuang kaikhunc ta kamei rui zauc suina zauc kamei ta kumna asei nang ai pu kaguay ni kumna taanc guay kho twna ai kariatlou ni e. First Peter 3 tuang kata zauc kai e tu the. Nang now hei suanmei de twna nang nang lungning khou laalou dena kata chakhwang swna bam pa kan khou nang ravsuai ni si nang khanam la ka de twna sa de. Thowkumhmei thu kanow ta rak sak mak nga luna bammei nai mi kum khou ni tu the. Nang ai naina bam khwan sini aniu tuang ravsuai hei dawlou ni ram ge twna Bible rui salouna bammei de. Kum zaeng rui na chwncham malung khang nai de kaikhunc hei. Now rui gaanv ta nzian khang kage nai the. Now rui na gaanv ta nzian khang nai de, chakhwang sw khang nai de. Asei nang khang akhang kummei tuang Father Day ta kamei tuang tingkum khou rui mi zay guangmei Ravguangc rui nang khang tiiloumei tuang di de. Ravguangc ta nang thuanna bammei khang nai the. Nang panty gay bammei ta khou nang na nunc ta nang kasiamh ni tho. Nang tuang panty gay bammei ta khou nang now na na akhang talou ni tho. Asei Ravguangc tuang taanv ta lana pastor sw bam sini, reverend swna bam khwan sini thowkumhmei thu katuang kaikhunc ta changzay ngam nga bammei apeyna nai the. Kamei thu ringh bam la taw nuh the ke kanac nunc kaguay thu amaanmei khou ta bammei azuh nai de. Mi ta sw rui kho twna asei pu nunc khou kariatlou ni e. Asei latdyn rui thu pu gaymei twna hyloumei kumna mi ta howmei na ramh ge, aniu lungning khou paloumei na ramh ge. Palou lana, howlou lana, piu gutmei sw kho twna asei kariatlou ni e. Kum zaeng rui na asei hei ai pu swmei kaguay khang sa gayna sa khang thu atuang rammei kumna ni sa thaymei kummei tiki mi tuang latkaeng ta Ravguangc rui na talou nangniw khang tiilou thi de twloumei tuang taanv ta nangniw taanc suina taanc bam khou de twna pu kaguay khang kariatlouna ma tuang mi tuang latkaeng khou rui salouna taanc kani the. Asei pu kaguay guangloumei, pui kaguay guangloumei, ntiammei daihmei guangloumei kaguay, mi tuang latkaeng hei swloumei kaguay khou Ravguangc tuang suaihiam daihmei tiilou kadi tho twna saloumei tuang the. Thuanc ku. ku the. Amen.